ʻāvaʻe ʻāvaʻe teie nei tō Vaihere faʻaineineraʻa iāna. ʻUa roʻohia hoʻi ʻoia i te maʻi toto paʻari i roto i te upoʻo ʻa piti matahiti i teie nei. Maʻi tei haʻaparuparu roa ʻino i tōna rima ʻatau. ʻAita rā i faʻatopa i te mōrare. Mai tōna mātauraʻa i te mātini hoeraʻa vaʻa, ʻua riro ei rāveʻa faʻaitoitoraʻa pāpū i tōna tino. Le bras, la jambe, avec le handicap, ça, ce sont des muscles qui sont plus utilisés. Et là, on retravaille encore. ʻOrometua i te haʻapiʻiraʻa tuarua nō Iotefa Peata, ʻua hoʻi faʻahou ʻoia i te ʻohipa. Tāna poroʻi i te taʻata tei roʻohia i teie maʻi, ʻeiaha e haʻaparuparu. C'est pour aller, pour montrer aux handicapés et aux autres que on peut y arriver. On peut aller à des compétitions aussi. Nous, on peut le faire. Turuhia e tōna hoa, e te fētiʻi, ʻua upoʻotiʻa ʻo Vaihere i te tataʻuraʻa māʻiti rowing. Te fā, te tītauraʻa ʻaito ïa nō Farāni i niʻa i te fāito 2000 mētera te ātea, e nāna iho i faʻaitoito nō te tāpae. Il faut d'abord trouver à l'intérieur de soi que je vais me battre. Après, les amis, la famille vont te soutenir, mais c'est d'abord toi. Hiʻo noa atu ia mātou iāna. Mea ʻoaʻoa roa mātou, e haere ʻōna, haere ʻōna ʻohipa, rave te ʻohipa, haere ʻōna, rave terā tūʻaro, nōna hoʻi ïa, e nō mātou hoʻi ïa, mea pūai roa ʻōna, mea pūai roa. Mahana piti ʻo Vaihere e reva atu ai i te fenua Farāni nō te tītauraʻa ʻaito rowing. Hou, ʻa tāpeʻa mai ai i te fenua Marite nō te piti ïa o te tataʻuraʻa.